transmettre afin de les communiquer dans leur état naturel. Ces mots sont d'ores et déjà orphelins, mais sont nourris par tant de générosité, tant de talent, tant de folie, cette folie qui se trouve être le paroxysme de la sagesse dans ce voyage appelé communément la vie. L'humanité tout entière a perdu, avec la disparition du grand Charles, un amoureux permanent, un passionné obsessionnel qui a puisé au plus profond de son fort intérieur tous les mystères et a su entamer une relation quasi charnelle avec ces questions qui sont restées sans réponse. L'Arménie a perdu un de ses fils, un de ses maîtres, un de ses patriotes, un de ses plus grands ambassadeurs, qui a fait de son amour envers cette nation immortelle une source inépuisable de persévérance et de persistance, afin que l'identité arménienne ne soit plus portée par la mémoire des martyrs tombés sur les routes du désert de Deir ez-Zor, ou sur le front de l'Artsakh, ou sous les décombres du tremblement de terre de Gumri, mais que cette identité soit une réalité forte, une réalité de joie, une réalité de vie. Entre dans le temple des immortels, ô grand Charles. Entre pour y habiter pour toujours. Entre pour porter avec tes mots le flambeau de l'amour et de la tolérance face aux ténèbres de la haine et du fanatisme. Entre pour danser le kochari avec tes ancêtres. Entre pour chanter avec ce complet bleu qui a 30 ans ou plus. Entre et regarde-les chanter tes mots. Entre parce qu'ils sont tous là et ils sont tous venus. Entre pour boire à l'ivresse de ta jeunesse éternelle. Entre pour celles et ceux qui sont tombés parce qu'ils étaient fautifs d'être enfants d'Arménie. Entre parce qu'il paraît que le misère serait moins pénible sous le soleil de tes mots. Entre parce que la bohème maintenant ne veut plus rien dire du tout. Merci. Ազնավուրի մասին խոսիլը շատ դժվար մարդահրավերն է։ Դժվար, որովհետև ամենե հարուստ բարաբաշարը, ամենե հարուստ լեզուն բավարար չէ Շահնուր Վաղենակ Ազնավուրյանի հանճարը նկարագրելու։ Այդ բարաբաշարը կխոնարի այսօր իր վարպետին առջև։ Այդ բարաբաշարը, այդ լեզուն, ինչպես մեր հայ ժողովուրդը ներկայիս որբ է։ Որբ է, բայց ուրախ, բայց հբարդ, որովհետև Ազնավուրի նման արվեստագետները, Ազնավուրի նման բանաստեղծները չեն հանձնվիր մահի առջև։ Ողջ է, որովհետև իրենց նման հանճարները անմահ են։ Հավանաբար Ազնավուրի պատմությունը մեր ասկի վերջին 50 տարիներու ամենե դարօրինակ իրավիճակն էր, ամենե դարօրինակ երևույթն էր, դարօրինակ, որովհետև ինքը Ազնավուրը դարօրինակ վարպետն էր, դարօրինակ անձն էր։ Իր արվեստի փակինին ինքը մնաց այդ հայ զավակը, այդ հայ մարդիկը, որ կբայքարեր ոչ միայն զենքով, բայց քրիչով, ցայնով, եւ Ազնավուրի բարերը, Ազնավուրի գործունեությունը մեր հայության եւ մեր բայքարին մեջ աննախընթաց ներդումն էր։ Եվ իր կյանքը եւ իր մահը պիտի մնա այդ փուշը մեր թշնամիներու աչքին։ Թող հողդ թեթև կա, սիրելի Ազնավուր, եւ մենք քեզի խոստ կունանք, որ հավատարիմ պիտի մնանք քո պատկամին եւ հարադեւ ուրախությամբ պիտի բարենք, պիտի հնչենք քո անմահ բարերդ, ինչեւ գրցանք զազանել մեր երակույնը մեր Մասիսի սարին վրա։ Շնորհակալություն։